Hari ini ada dua soalan dari jamaah Masjid Damansara. Pertama, adakah qarin itu? Apakah qarin itu? Dan apa hubungannya dengan bomo? Hadirin dan hadirat, tertera dalam Al-Quran bahwa qarin itu adalah syaitan yang mengiri setiap manusia. Ini diperjelaskan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabda baginda yang terjemahannya, pada setiap manusia ada qarin. Qarin maknanya syaitan pengiring. Jin pengiring. Sebenarnya pada asalnya juga ada malaikat pengiring. Setiap manusia kan ada malaikat pengiring, terutama yang bertugas sebagai pencatat amalan manusia. Kemana saja manusia pergi, akan bersama. Qarin itu maknanya beriringan. Okey, kita tidak bahas tentang qarin dari kalangan malaikat. Tapi qarin yang dimaksudkan oleh Nabi, setiap manusia ada qarin, yaitu syaitan pengiring. Akhirnya membuat para sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, apakah Tuhan juga ada qarin?" Nabi jawab, "Ya, ada. Cuma qarin yang mengiringiku dengan kuasa Allah, dia telah memeluk Islam, sehingga dia tidak menyuruh aku kecuali yang baik-baik sahaja." Ini memberi isyarat qarin setiap insan dari kalangan umat Muhammad adalah kafir, yang senantiasa menyuruh manusia supaya buat maksiat. Mengapa Nabi Muhammad tidak begitu? Karena Nabi Muhammad mesti punya sifat maksum. Sebab beliau adalah role model. Beliau adalah contoh teladan yang menjadi ikutan bagi umat. Tapi umat punya qarin, semuanya jahat. Apa kaitannya dengan bomo? Hadirin dan hadirat, kadang-kadang kita pergi ke bomo. Kadang-kadang ada dari kalangan kita yang sakit pergi ke bomo. Begitu sampai ke bomo, first time kita pergi, tapi bomo boleh cakap, "Awak tinggal di kawasan anu kan? Dan awak punya 3 orang anak kan? 1 perempuan, 2 lelaki. Betul tak awak bekerja di situ?" Kita yang datang buat first time ini heran. Hebat sungguh bomo ini. Kita kata hebat. Tapi itu semua tipu. Kata para ulama akidah, qarin pesakit yang datang telah beli informasi kepada qarin bomo. Sebentar lagi si fulan itu yang namanya ini tinggal di sini, punya anak sekian, bekerja di situ, akan datang. Diberitahu oleh qarin pesakit kepada qarin bomo. Qarin bomo membisikkan pada bomo. Itu sebabnya bomo tahu. Kita pula katakan hebat. Malah sampaikan kepada kawan-kawan kita yang lain, kalau kamu ingin jumpa bomo yang hebat, datanglah. Alamatnya ini. Aku datang buat pertama kali, dia semuanya tahu. Lihat tuh cara syaitan menipu. Semua kita ada qarin, dan qarin itu jahat. Senantiasa ingin menyesatkan manusia.
Okey, itu sekedar hubung kait qarin dengan bomo. Yang kedua, ada orang-orang Melayu yang percaya kepada saka yang mereka pusakai dari turun-temurun nenek moyang. Bagaimana kita hendak tahu apakah saka itu jin Islam atau jin kafir? Hadirin dan hadirat rahimakumullah, walaupun kita sama-sama tahu jin ada Islam, ada kafir. Tapi tak ada seorang yang tahu ini jin Islam, ini jin kafir. Hadirin dan hadirat, setuju tak kalau Ustaz katakan manusia yang kita kenal baiknya dari segi zahirnya, yang kita percayai, pernah tak kita juga pernah dibohonginya? Padahal dia menurut pandangan kita orang baik. Tapi dia tipu kita, dia bohong kita. Ada kemungkinan tak? Yes, ada kemungkinan. Apatah lagi terhadap jin yang kita tak nampak. Dia boleh saja mengaku dia Muslim. Dia boleh saja mengakui bahwa dia itu jin yang baik-baik. Itu sebabnya dalam satu hadis yang artinya, bila jin itu ingin mencelakakan awak, dari 100 perkara, 99 daripadanya yang baik-baik belaka. Sedangkan yang dia minta daripada kita satu saja. Ikut cakap aku. Ikut cakap aku. Dengan ikut cakap aku yang satu itu, semua kebaikan yang kita lakukan boleh musnah. Lihat tu jahatnya. Jadi Ustaz tidak punya otoriti nak bercakap banyak tentang saka ini sebab Ustaz bukan bomo. Cuma Ustaz hanya dapat tahu saka itu dari kata pusaka yang diperturunkan macam pusaka, diperturunkan kepada anak cucu. Lebih-lebih lagi apabila atuk atau nenek dulu suka bela jin, diberi makan, diberi sajian-sajian, ikut cakapnya. Apabila orang tersebut mati, dia tidak lari. Dia akan berpindah kepada anaknya atau cucunya atau cicitnya. Ini yang dipanggil saka. Ustaz diberitahu ada orang-orang tertentu diberi oleh Allah kelebihan untuk merawat yang disebut dengan saka. Minta maaf kalau Ustaz tidak dapat bercakap banyak sebab Ustaz bukan bidang Ustaz. Cuma sekedar garis besarnya macam itu. Wallahu a'lam.